Khrista mingli leikashiya Avāram Tangkhul Vareshinaobing saikora, 2023 ringkaphā Christmas atam rāluihaira. Rimeikapta nathumli Merry Christmas, ringkaphā Christmas hi salām mingaidalei. Kala 2024 hi ringkaphā zingkum, Happy New Year ngasāranu. Nawui ningli mahāngkashok silent wishes, nawui silent dream katonga chi otsak eina rāshokranu kaji ina rimeikapta nathumli hi salām mingaidalei. Christmas hiya ithum Vareshi akha sāda, Vareshi akhawui mirinli mataimeikap kajiya zimikshona. Jishu Khrista Varivarāwui naomayara, okathuiwui huikhamiya rākapharā hiya achālakha zingkum 400, 500 mamangli prophet Isaiahna hāngmarānkahai chi. Zingkum 400, 500 chili rākashok kayākha matakhahile. Varivarāwui naomayara hiva awunga shimli rāpharā kapaina, kashāng kharei shimli rāpharā kapaina, kha Varivarāna deliberately kajiva theikhuingasakra kaji akha leida sigui shimli rāpharāsanga. Sigui shim chili kachon kambar, mattress maleimana, kha sigui khongsaili, ran chitungli kachonnao kahunga khamei, Jihudibingna, Hebrewbingna swaddling cloth da hoi, chili rākapharāna. Leikashiya Avāram Tangkhulwui Vareshinaobing saikora, Jishu Khrista kapharāwui profound sālāk kahai, phaningla makakhui Jishu Khrista Varivarāwui message chi ithum khamalai masāsa. Varivarā hiva kachāng kashāng makhaimana. Yaokahom maranu, kala sigui shimli kapam miranu, kala tonlāk kahai miranu, ana ngaraichā eina leishisera kaji hi Varivarāwui ithumli kathuka message mida khaleina. Ina nathumli kashi eina Christmas wui matakhak kahai Jishu Khristana kala rākapharāwui, Varivarāna ithumli theikhui khangasakwui message chi pao khamathā hi ina nathumli kashina ka share kasāna. Ajakum 2023 Christmas ringphāmeiranu, Merry Christmas. Kala 2024 zingkum kumthar hi ringkaphā kumthar ngasāranu. Nawui ningli mahāngkashok silent dreams, silent wishes chi athei khamathei ngasāranu. Ningshilāka.